Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 24, 2025, tlawngkai ni khat zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chin ram ah mipi an mal vivo. Chinland Council Minister ih fapa a thi. CB le CNA pawl in ralhrang 50 an thianfai. Phakan ih raltlan hrekkhat an hlo. PDF in ralhrang pakua an kap that. Tuikhur laihnak kiangah bom an thlak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin ram ah mipi an mal vivo. Ralhrang pawl ih thuneihnak an lak hlan 2020 kum ah Chin ram ah hin mipum ting 5 leng kan rak um nain, tui 2025 kum ahcun mipum ting 3 lamthang lawng kan tang thlang. Kan Chin ram, Chin miphun pawl ih kan neih sun kan ram ah Chin miphun pawl um ngam nawn loin kan suahsan reromi hi ramleng um pawl in teh ziang vekin nan ruat hngai ti hi theih ka duh zet. Ral do a rei deuhdeuh ding, kan ṭum deuhdeuh ding timi hi an ruat ko maw timi a thupi zet. Chin ram sungah Kawl ralkap um nawn hlah hai sehla, Chin miphun pawl kan kir ngam pei maw? Thlanglam Chin ram siseh, Falam lam ihsin Hakha ih raltlan pawl khi ziang ruangah Matupi ah an kir lo, Kanpalet ah an kir lo, ziang ruangah an tlannak Yangon ihsin, Mizoram ihsin an kir lo, Kawl ralkap an um nawn lo hnuah kir loin ziang ruangah an um lai? Kan ruah a cu tuk thlang. Chin ram ah daihnak a um lo ahcun mipi kirnak ding a har. Kawl ralkap an um nawn lo hnuah teh Chin ram hi kan zalen ngaingai ding tiin kan ruat maw? Thuk le kau deuh in khua ruat tum uh si, tiah Chin Today Media cun a tlunlam vekin an tarlang. Chinland Council Minister ih fapa a thi. Chinland Council Saipiuyi le Muimiuyi Minister U Rong Kho ih fapa kum 26 mi CDM palik Uk Lin Thang cu mizan zinglam ah Ṭio le Farkung karlak ah motor accident nak in mual a liam tiah theih a si. Uk Lin Thang cu CDM tuahtu palik pakhat a si ih, tufang ah Chinland Council palik pawlkom sungin hnaṭuantu a si tiin kan thei. Mizan zinglam ah Ṭio ihsin Mizoram, Farkawn lamah motor thawn a so lammi accident mi a si. Uk Lian Thang hin a nupi le a fanu le fapa pathum a tanta tiah The Voice of Chinland cun a tlunlam vekin an tarlang. CB le CNA pawl in ralhrang 50 an thianfai. Chin dothlengnak sualtu Chin Brotherhood CNDF le CNA telin hnaṭuanpi pawl in Chin ramkulh sungih ralhrang do awknak an fehpimi ah ralhrang 50 an thianfai thei tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam an laksak ngah thu Chinland Council pawl cun thusuah an tuah tiah Chinland News cun an tarlang. An thusuahmi sungah cun Chinland Council sungtel kawlam pakhat le kawlam pahnih pawl thawn hnaṭuanpi mipi ralkap pawl cun pehzom in ralhrang do awknak an fehpi. Cuih ralhrang do awknak an fehpimi ah ralhrang minung 50 an thianfai. Kawlam pahnih in hnaṭuanpi pawl tla cu Vakok PDF telin tlawngta ralkap ABSDF, PDF District Battalion Pakapha, Kale Revolution Force KGC, Ranger Kale Defence Force RKDF, Yaw Defence Force YDF le hnaṭuanpi mipi ralkap dang pawl an si. Ralhrang do awknak an fehpimi ah ralhrang pawl cun November ni 18 sun ah raldonak vanzam thawn bom pariat, Huaiṭhual thawn bom 150 tlun an thlak vekin November ni 19 sun khalah raldonak vanzam thawn ṭumkhat bom an thlak. Kawlam pahnih pawl khal hnaṭuanpi Kale Revolution Force, KRC telin Chin National Defence Force, CNDF, PDF Zoland le hnaṭuanpi pawl thawn kom aw in nasa tak in ralhrang do awknak an fehpi. November ni 22 sun ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭumhnih bom an thlak. Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl cun thuneihnak latu ralhrang kut sungin ralhrang 50 tlun an thianfai ih, hriamhma ngahtu ralhrang pawl cu Mi-17 thawn hmun dang ah an phur. Chin dothlengnak tuahtu pawl in ralhrang do awknak an fehpimi ah ralhrang nung lai ih kai ngahmi khal an nei. Ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal an laksak ngah vekin ralhrang pawl in hmanmi drone pakhat khal CNDF pawl in an kahthlaksak. Chin Brotherhood le CNA telin ṭangrual mipi ralkap pawl cun November ni 18 hlan ih ralhrang do awknak an fehpimi ah ralhrang council sungin ralhrang 100 tlun an thianfai thei tiah Chinland Council cun an thusuahmi sungah an langter. Phakan ih raltlan hrekkhat an hlo. Kachin ramkulh Phakan peng sung do awknak ruangih raltlantu hrekkhat cu rei lote sung inn va zoh ding ih an tlun lai ah pehtlaih thei nawn loin an hlo tiah Kachin Independence Army, KIO, KIA thuthang phuannak zung in an tarlang. November thla sung lawngah Kapmio khua ih pastor pakhat le mipa pakhat cu an inn le hmuan pawl va vehvaihnak ihsin pehtlaih thei nawn loin a hlauhmi an si, tiin an rel. Ralhrang pawl cun an inn va zohtu pawl cu Kamhmyo khua kiang ih umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl in an kaihmi a si, tiin an sim. Phakan peng sungah hin ralhrang kawngsil pawl cun tualsung mipi pawl umnak khua pawl bat hrim in ralthuampi drone pawl thawn an do vekin vanzam bom thlaknak pawl khal an tuah ruangah hmunram um tualsung mipi pawl hriamhma ngah le nunnak liamtu hi nitin deuh rori in an um thu khal KIA lam in an sim. Phakan hmunram Saitawng ah November ni 20 sun ah ralhrang pawl ih ralthuampi an kah nasat tuk ruangah tualsung mipi minung paruk in hriamhma an tuar tiah an langter. Phakan Ṭamma kung le Masi Kaṭhuang Yakhai kung in ralthuampi thawn ṭum 10 lai an kap. Cuti ralthuampi an kah nasat tuk ruangah tualsung mipi minung 10 hriamhma an ngah vekin minung pakhat a nunnak a liam. KIA le ralhrang kawngsil ralkap karlak ah Phakan hmunram do awknak a suak hi kum hrek lai a rei zo. Ralhrang kawngsil pawl cun an sunzonak hmunram pawl control sal thei ding ih an zuam awk ruangah do awknak pawl a suah vekin vanzam, ralthuampi, drone tiin a phunphun hmang ih an do ruangah Phakan hmunram um tualsung mipi lakah nunnak liam le hriamhma tuartu hi tu le tu an umnak san a si, tiah KIO KIA in thu an suah. PDF in ralhrang pakua an kap that. Pegu ramṭhen nitlak dunglam cu Pingko khuapi luhnak ralhrang kawngsil pawl ih check gate cu PDF komkhawm mipi ralkap pawl in rin lopin luhcilh ih an domi ah palik pakhat le Pyusawṭhi palik an thih thu khuami pawl in an sim. November ni 23 zinglam nazi 9 hrawng in do awknak a suak. Khuapi luhnak check gate kiltu palik pawl le Pyusawṭhi pawl cu mawṭaw thawn va feh in an kap. Palik le Pyusawṭhi pawl an thi tiin kan thei. Do awk ṭheh hnu in ralhrang pawl cun khuapi luhnak pawl cu an phit ih an cangh rero tiin khuami pakhat in a rel. Cuih do awknak ah palik sungtel pakhat, Pyusawṭhi pali an thi tiin a sim. November ni 22 zanlam khalah cu Pingko khuapi thawn a pehtlaih awmi Zikung khuapi ih KTV dawr luhcilhtu ralhrang kawngsil ralkap pawl le palik sungtel pawl cu PDF komkhawm mipi ralkap pawl in an do ih cumi ah minung pasarih an thi tiah theih a si. Hi do awknak cu cu Pingko hrambunnak ralkap pawl kom pawl le BTZM ralkap ṭangtlang in an domi a si. Cuvekin Makui ramṭhen Pauk peng le Miai peng ramri ih paramotor tlaknak hmun kiangah November ni 23 sun ah do awknak cu pehzom in a suak ih ralhrang ralkap hmunram nor pawl mithi le hriamhma ngah an tam tuk ruangah dung an sip sal vekin porter suai in an kaihmi ralkap minung pathum pawl khal ralthuam keng in an pek awk thu Miai peng mipi kilhimtu pawl kom Pa Kha Pha in thu an suah. November ni 22 sun ah ralhrang pawl ih hrambunnak Pakokku Ṭamma 101 ihsin Pauk peng ah paramotor thawn bom an thlak ih an kir sal lamah Pauk Pa Kha Pha battalion hruaimi Chiabilu Sitcawng in Miai Pa Kha Pha MGY PDF pawl kamawi in an rak do. Pilot lukhum cu kan hmu. Asinain cuih lukhum cu ralhrang kawngsil ralhmai nawktu pawl thawn a naih awk tuk ruangah thi le a nun kan thei thei hrih lo, tiah Pauk Pa Kha Pha rallam thuthang thawn pehpar in hliakhlai ih ṭuanvo neitu Ku Sim Mung in a sim. November ni 23 sun ah cun Pauk peng le Miai ramri hmunram a simi Natat, Ṭeci, Kantit, Kabaphiu, Ceukhot khua pawl kiangah ralhrang kawngsil ralkap le dothlengnak tuahtu pawl kom pawl karlak ah minit 20 sung hrawng do awknak a suak, tiah Miai Pa Kha Pha in theihternak an nei. November ni 23 sun ih paramotor tlaknak hmun ah Kabaphiu khua ih umhmun khuartu thazaang 100 tlun ralhmai nawktu pawl in mizan zing in thawk Ṭeci khua ih an luh hnu in do awknak a suakmi a si, tiah Miai mipi kilhimtu ralkap sungtel pakhat in a sim. Do awknak sungah ralhrang sungtel ralkap pali cu kan mithmuh lai rori ah an thih vekin mipum 10 tlun hriamhma an ngah hnu in dungsip in an kir sal tiin an tarlang. Ralhrang pawl cu hmun dang ah dungsip in an kir ih ralthuampi pawl le meithal thawn tam zet kan kap hai, tiah Miai Pa Kha Pha in thu an suah. Cuih tlunah ralhrang hmunram nawktu pawl cun ṭihter phah in an ṭap an rak tiin khal Miai Pa Kha Pha in an sim. Hi do awknak ah ralhrang ralkap lam siatsuah an tam tuk ruangah jet fighter thawn Pauk le Miai pehtlaihnak khua pawl cu November ni 23 sun ah vanzam donak hi ṭum thum lai an tuah. Cu lawng si lo, mizan nazi 1 hrawngah Ṭeci khua le Natat khua kiang hmunram um mipi pawl ih neihmi inn cu ralhrang ralkap pawl ih an urkangmi pawl a um. Cu tlunah Ṭamma 99 kuthnuai battalion, Khalaya 418, Khalaya 419 battalion in mipi ralkap ṭuanthar pawl cu Miai Pa Kha Pha hnenah an pe aw. Mandalay le Sian ramkulh ah porter suai an ton ruangah kan hnen ih a pe awtu ralkap ṭuanthar Tanzin, Ṭin Ṭhun, Aung Mu pawl cun MA1 meithal pathum, cerek bawm thum le cerek dang pawl kengin Pau le Miai Pa Kha Pha hnenah November ni 23 sun ah an pe aw, tiin an sim. Mizan sun do awknak khalah MGY PDF, Miai Pa Kha Pha, Pau Pa Kha Pha, YDF le peng dangdang ih LPDF rualpi pawl ṭangtlang in thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl kan do, tiah thu an suah. Do awknak ah sunzatlaknak a tongtu ralhrang ralkap pawl cu Pau peng Chaizo, Ṭhan Pau Kung, Phalan Kai, Tici Taw, Ceu Tai Khin, Ngiauzing khua pawl ah tualsung mipi inn bauh in urkang sak ih an siatsuah vekin tualsung mipi pawl kai in thattu ralhrang ralkap an si, tiah thu an suah. Miai Miu Semhmu pahnih ih suaktu ralhmai nor ih hmunram thianhlimtu ding an si nain thianfai thei loin mipi neihmi thilri firnak, mipi neihmi vok le ar, inn zuat sumhlam pawl cu dik lo zet in that in an ei ih Phalan Kai khua umhmun khuar in cangvaitu ralhrang ralkap ralhmai nor pawl an si, tiin an sim. Himi ralhrang ralkap pawl cun November ni 22 sun ah Phalan Kai khua in an suak ih Pau peng Kaba Phiu khua ah thupten an suah ruangah dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl cun cuih ralhmai nortu pawl cu an dungthlun in an dawi ih an domi a si. Ṭum tampi do awknak a suah hnu ih siatsuah tongtu ralhrang hmunram nortu pawl an si. Ralhrang pawl cun Pau peng hmunram sungah hin sitcawng pathum ah ṭhen aw in ralhmai an nor. Kilhimnak thilri cet zung Kapasa 24 ihsin thazaang 180 tlun telmi sitcawng pawl cu Pau peng nitlak dunglam le Kapasa 24 in thazaang 180 tlun telmi sitcawng pawl cu Pau peng nitlak dunglam le Kapasa 24 in thazaang 200 tlun ih sitcawng pawl khal Pau peng saklam ah an um. Cuih tlunah Miai peng thlanglam Tatmadaw Heavy Industry semhmu pahnih in thazaang 200 telmi sitcawng cu Pau peng nisuah saklam ah ralhmai an nor, tiah Miai Pa Kha Pha in thu an suah. Suikhur lainak kiangah bom an thlak. Sakai ramṭhen Mingkin peng Chinri tiva ih um Lawngpi khua kiang sui lainak hnaṭuannak hmun ah November ni 23 mizan sun ah ralhrang pawl in paramotor, power rep vanzam pathum thawn bom an thlak hnuah raldonak vanzam thawn bom thlak in an do sal ih cumi ah a mal bik minung pahnih cu a hmun ih an thih vekin mipum 10 lai in hriamhma an ngah, tiah hmunram um thuthang hrampi pawl in an sim. November ni 22 sun Mingkin peng Lawngpi khua kiang Chinri tiva ramri ih sui lainak hmun ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam helicopter pathum thawn ṭum hnih ih bom an thlak hnuah raldonak vanzam pakhat cu ṭum nga lai helkual aw in rocket le bom pawl thawn an do vekin vanzam par ihsin cet meithal thawn an kap rero, tiah khuami pakhat in a rel. Mipi nunnak liamtu hi minung pahnih an si ih hriamhma tuartu khal an tam zet. Mipum 10 tlun lai an si ding, tiin a sim. Tufang ih kan theihmi hi minung 12 tlun lai an si. Hi ai in khal an tam men ding. Meisa kang khal a suak. Ti sung ih kan hawl rero laifang a si ruangah nemhnget thei a si hrih lo. Hi ai in an tam sawn men ding, kan hawl rero laifang a si. Jet fighter hi pakhat lawng a si nain ṭum thum bom a thlak. Cuih ṭum thum ah bom pahnih a ṭuaiṭuai in an thlak. Cu ṭheh in motor machine gun in voi hnih an kap. Jet fighter hin a zaten ṭum nga an kap. Paramotor pathum rami cun ṭum hnih an thlak. Pakhat cu Mingkin lamah a feh sal. Pahnih cu Mungyua lamah an kir sal. Ralhrang pawl hin minung an tam ding ti an zumnak hmun pawl ah bat hrim in bom an thlakmi a si, tiah Lawngpi khua a dangmi pakhat khal in a sim. Hiti bom an thlak biknak hmun pawl cu mipi burpipi an umnak hmun pawl ah an thlak duh cuang tiin kan thei. Nuam naite in an mawn ruangah cet awn thawn pawl a ring tuk tikah a thei lotu pawl cu an luat ding ka zum lo. Himi Lawngpi khua kiang Chinri tiva cu National Unity Government, NUG, kut hnuai um pawlkom pathum pawl in sui laih ding ih an tawlrel ruangah khuami pawl cun voi tampi dokal in duhpharnak an tuah ih duhpharnak tuah ding ih hohatu upa pawl cu NUG ralkap pawl in an kaih ruangah kap hnih karlak buainak a suahnak hmunram a si. Sui laih ding hnaṭuannak pawl ruangah leiram eka thawng tel in a siat thei ding khuami pawl in an dawn nain November ni 10 sun ah sui laih hnaṭuan pawl cu an thok thotho ih cumi cu ralhrang pawl cun caan ṭha ah lak in bom an thlakmi a si, tiah khuami pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.